Tanyoe uroe nyoe menghadapi dua boh virus. Meunyoe baroekon saboh virus. Dua boh, saboh virus iman, dua virus corona. Nyoe teungoh tahadapi. Virus corona akan menghilangkan nyawa. Virus iman akan menghancurkan iman. Yang membuat geutanyoe menjadi penyebab hilang syurga dan jadi penghuni neraka. Peureulée tadi. Soe bahaya keunong virus iman ngon keunong virus corona? Meunyoe keunong virus corona, mati karena kena virus. Tetapi yang tidak kena virus juga mati, kan? Gaya lôn hana keunong virus, hana peue-peue. Mati hana keunong virus, ha, mati teulé. Mati cit, kan? Nah, ladôm keunong moto corona. Mati cit, ipeuet moto corona. Moto sedan corona. Toh keunong merek corona? Kan moto merek corona. Toyota Corona. Uroe nyoe baroekon Toyota Corona, inoe keunong virus corona. Maté geuh cit. Ujungnya mati. Mati kena virus, mati tidak kena virus, tidak apa-apa. Kalau mati dalam iman dan setelah selesai taubat nasuha dari dosa-dosa, mati adalah awal dari kebahagiaan, menyenangkan. Nyoe lôn tanyong malam nyoe, soe nyang ka siap untuk maté? Kuburan nyan menjadi kebun syurga, tidak ada dosa-dosa, atau ka lheueh tobat nasuha? Amal sudah cukup. Nah, hana dijik keuna kan? Meunyoe Malik Maut geujak malam nyoe, nyoe hana jadeh pri woe gampông. Hinoe ju woe u akhirat malam. Tunyok jaroe soe nyang ka siap woe u akhirat, woe gampông peue u akhirat. Soe? Na siap? Ha. Pasti hana siap. Siap tidak siap, pasti mati. Yang paling bahagia apabila siap hidup, siap mati. Maka malam nyoe, geutanyoe berbicara tentang konsep siap hidup dan siap mati. Pajan tanyoe baru siap hidup, siap mati? Apabila mampu mengisolasi dari dua virus. Satu virus iman, dua virus corona untuk royong ilée. Sampai habéh, habéh taun nyan. Cara jih lockdown. Ha. Artinya, kunci jangan beraktivitas. Jangan beraktivitas dalam interaksi antar sesama. Dalam bahasa kitab geukheun uzlah. Di generasi ulama mutakaddimin, setelah fase tabi' tabi'in, ka trok zaman, hadza zamanus sukut, wa mulazamatul buyut, wa ridha bil qut, hatta an tamut. Ha. Sama beuh bahasa tabi'in. Ini sudah masanya zaman diam. Nyan jameun ka buet. Óh lheueh nyan mulazamatul buyut, tetap di rumah. Wa ridha bil qut, rela dengan kebutuhan pokok untuk sekedar melanjutkan hidup. Yang pokok-pokok mantong. Sampai kapan? Hatta an tamut, sampai kamu menemui ajal. Kalau mau selamat. Selamat peue? Selamat iman bék keunong virus. Selamat akhlak bék keunong virus. Karena manusia rusak karena pergaulan. Bak tameungon-meungon hina rusak teuh. Karena pergaulan lingkungan yang rusak, maka rusak. Ureuëng nyang berada dalam lingkungan narkoba akan keunong narkoba. Ureuëng nyang berada dalam lingkungan pemabuk akan jadi pemabuk. Ureuëng nyang berada di dalam lingkungan yang dekat dengan si moral, rusak moral, akan rusak moral. Kenapa? Kena virus. Ngon akai bak ngon geutanyoe, iék bak geutanyoe, hana tathèe. Ha, mencuri dia. Senyap, tidak terasa, tapi sudah tercuri. Ceumeucue, akai ngon iék bak geutanyoe. Ha. Maka beugét teuh adab etika pergaulan, supaya bék keunong virus nyang tanyoe beuet beureukat. Nyan bunoe lôn bahas teuntang nyan. Keupeue geupeugét hinan etika pergaulan. Kalau mau bergaul, harus dengan yang sehat, supaya saling sehat. Meunyoe bergaul dengan yang sakit, maka penyakit akan menular. Penyakit peue? Penyakit akhlak. Meunyoe rusak akhlak, maka akibat jih neraka. Keunong virus akhlak, virus iman. Untuk bék keunong virus ata nyan, karena udeb lam zaman pancaroba, geucoklah konsep uzlah. Jadi, tanyoe meunoe uroe nyoe. Nyan tanyoe tawoe gampông nyoe untuk nyang uzlah. Menyendiri. Di mana menyendiri? Di rumah, mulazabatul buyut. Duek di rumoh. Nyoe kon berlibur, nyoe kon jak liburan. Ka libur. Pergi jak beugét liburan. Nyan kon. Jak woe, jak duek di rumoh. Duek di rumoh dukong hina di rumoh. Bék teubiet-teubiet. Keucuali meunyoe hana tateubiet maté teuh. Ka deuk. Nyan untuk kut, untuk pokok. Nyoe kemungkinan ekonomi akan reuloh. Pembangunan hana jalan, interaksi ekonomi hana jalan, mungkin akan trok masa deuk. Siap-siap. Oh, na ureuëng keureuja mita péng geujak tupah, hana pat tupah. Ureuëng kaya pih hana geureuja lé. Ureuëng meukat pih hana geumeukat lé. Peue keuneuk meukat teuma, ureuëng angkot, angkutan barang hana ijak lé. Keuneulheueh buet tanyoe, ka jeuet woe aju pula boh-boh bie aju teudeuk tulok boh bie tu dalam. Nyan padé nyang kana bék peubloe-peubloe je lé. Hana eungkot bék, nyang bék hana breueh. Peugah nyan. Hai meunyoe bagah selesai neubi lé Allah, ya selesai. Tetapi meunyoe lockdown lagée nyoe terus menerus akan hancur. Boleh jadi nanggroe Indonesia nyoe akan gadôh meunyoe salah-salah. Hana soe uroh lé. Meunyoe salah-salah. Ngeri. Sigohlom lôn ék keunoe bunoe, sidroe dokto di Rumah Sakit Zainul Abidin meunelpon lôn. Ka reusah, ka kalut. Untuk pengaman keu dokto hanseb. Le that dokto nyang lheueh tangani ka terkontaminasi uroe nyoe ka diisolasi di rumoh. Phon dokto ilée mandum-mandum hanseb, ni dia dokto di Indonesia. Nyang keudua, dokto ka keunong droe, ka payah diisolasi. Nyang keulhée, hana alat. Ya, hana alat ngon peulindong diri. Na peulindong di Indonesia, ka habéh peubloe Cina. Ha, ka habéh peubloe keudeh Cina, baroesa. Teuh Cina habéh pun ekspor keudeh mandum. Nyang penting peureulée péng, teusuet nyawöng hom. Ya. Ya memang awak hayeue bansa Indonesia mah. Ha. Nyang penting péng, lheueh na péng dudoe teusuet nyawöng, keubah péng dah woe akhirat keudeh. Nyang keujeuet, nyang jeuet ceumeucok ya cop keudroe aju. Ha, untuk pengaman. Cuman cara jih untuk ngamai tanyoe, taduek rumoh. Watée taduek rumoh nyan, bék rugoe duek. Cok konsep uzlah lam agama. Kapan baru siap di rumah? Rida dengan apa adanya. Bajée ka jeuet nyang ka na nyan ju mantong, bék peureulée bajée barô. Péng kubah ju meunyoe na. Dah bloe breueh mantong teungku. Ha? Ha. Nyang peugah bak kak, bak adik-adik, hai bék kayue bloe nyoe, kayue bloe jéh, ka kubah ju, bék peubloe padé, yo bloe bajée, teuh hanjeuet tapajoh bajée nyan. Nanti teukadeuk cang-cang bajée tapajoh. Wah meunai keudeh padé nyan, bék peubloe-peubloe. Ha? Bajée ka jeuet nyang ka na nyang lagée nyan. Ha. Ha, rida bil qut. Rida bil qut, kiban rida bil qut? Asai bék maté deuk mantong ka jeuet. Tanyoe meuratéb keudroe, tanyoe ureuëng beuet-beuet nyoe keunan ibadat keudroe, seumayang tahajud keudroe, nyan tatamah amal di rumoh, bak tameurawöh-rawöh, meucap that. Ya kan? Pertama, untông duek rumoh hana keuneuk uroe tarek. Ya, tetapi kon untuk hindari uroe tarek, tengok. Betul-betul untuk uzlah. Duduk di rumah beribadah, munajah dengan Allah, berdoa. Dengan doa nyan neupeuseulamat tanyoe oleh Allah. Selamat tidak cuma dunia, juga selamat akhirat. Maka uroe nyoe kesempatan, ya, amai konsep uzlah. Ya. Amai konsep uzlah uroe nyoe, nyoe beureukat nyoe ka trok.